الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Yang lôn tuan hormati seluruh para abu, gurée, sibagoe gurée lôn tuan, dan juga khususnya kepada abu geutanyoe di kedua, dan juga kepada seluruh peserta, dan juga kepada seluruh para jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah akan lôn jaweueb ubena keumampuan daripada ileumé lôn tuan. Yang soalnya adalah para wanita yang bersalat mayit yang berjamaah dengan pria, biasanya saf wanitanya tidak diperkirakan. Bagaimana dalilnya? Jadi, biasa tanyoe lam gampông, ureuëng inong hana tapeurhitongkan. Yang tadahulukan adalah ureuëng agam. Jadi, pada dasarnya, teungku-teungku, para jamaah sekalian, salat janazah nyoe neuanjurkan beuna lhée boh saf. Wa bi salasati sufufin fa aksar. Geuanjurkan salat janazah beuna lhée boh saf. Leubeh jeuet, peuet tapeugét hana peue-peue, limong hana peue-peue, nam hana peue-peue, hana geujak syaratkan keudeh beuganjé. Teutapi lhée boh saf nyan adalah keukuatan jih idong lagée saf peurtama seumbahyang beurjamaah fardu. Karena na hadis Nabi, "Ma min muslimin yamutu fayusalla alaihi salasatu sufufin illa ghufira lah." Setiap orang muslim yang meninggal dunia disalatkan tiga saf, maka muslim yang meninggal itu diampunkan dosanya. Dalam satu riwayat, wajib syurga bagi si muslim yang meninggal tadi. Maka oleh karena demikian, lhée boh saf nyang geuanjurkan. Teutapi lhée boh saf nyan meunurot ibarat kitab Tuhfah juzuk 2 halaman 308 dan kitab Nihayatuz Zain halaman 119, geusyaratkan lhée boh saf nyan beubersatu jeunès. Lhée boh saf nyan nyang meudapat keuampunan dosa bagi si manyét geusyaratkan beubersatu jeunès. Lhée boh saf ureuëng agam, mandum ureuëng agam ngon lhée boh saf. Saf peurtama beu ureuëng agam, saf keudua beu ureuëng agam, saf keulhée beu ureuëng agam. Jadi nyan saf keupeuet nyan hana lé pandang. Oh, teukeudi geudong ureuëng inong, silahkan, karena hana lam hitongan. Oh, teukeudi meuseu saf nyang keupeuet ureuëng agam geuneuk dong, geudong laju, tapi keukuatan saf keupeuet nyan adalah dimiyueb keukuatan nyang lhée boh saf bunoe. Karena nyang lhée boh saf bunoe adalah keukuatan sidroe. Saban lagée saf peurtama seumayang fardu beurjamaah. Maka untuk saf nyang keupeuet, nyoe hana lé peunilaian. Oh, teukeudi ureuëng inong saf keupeuet, silahkan. Oh, teukeudi ureuëng agam, silahkan. Oh, na ureuëng agam saf keupeuet, ureuëng inong geudong bak saf keulimong. Teuma meunyoe ureuëng inong nyan apakah disunatkan berjamaah ataupun tidak? Nyan lagée abah di Bukit Kawat peugah bunoe, khilaf di antara ulama. Ada ulama yang mengatakan ureuëng inong nyoe adalah disunatkan berjamaah secara global. Makna secara global, secara jumlah, teukeudi memang hana lé ureuëng agam meusidroe pih. Nyang na cit ureuëng inong, itu gugur fardu kifayah. Artinya nyan ka lah wajéb kifayah keu geutanyoe. Tapi meunyo seandainya na ureuëng agam, ureuëng inong jak seumayang jamak, ureuëng inong jak salat janazah tok-tok, nyan hana sah. Cuma meunyo geugabong droe ureuëng inong geudong di likot, nyan sah. Bahkan ada hadis daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, annahu intadhara Umma Abdillah hatta sallat ala Atbah. Umar bin Khattab pada satu hari menunggu Ibu Abdillah untuk salat kepada Atbah. Artinya Umar bin Khattab geupreh ureuëng inong bak watée nyan, itulah Mak Abdillah. Karena nyang meuninggai bak watée nyan Atbah, neupreh lé Umar bin Khattab. Berarti inan terpaham adalah yang bahwa disunatkan si ureuëng inong salat berjamaah secara global, itu pendapat yang azhar dalam sebuah kitab. Bahkan dalam sebuah kitab tersebut annahun karrijal li sihhati salatihin wa jama'atihin. Mereka perempuan adalah sama seperti rijal tentang mendapat fadilah, tapi secara global, secara ijmal, secara jumlah. Sebagai buktinya, salat mereka sah dan jamaah mereka sah. Berkesimpulan daripada penyampaian lôn tuan, beuminan kemampuan ilmu nyang lôn dapati, nyang geuanjurkan lhée boh saf bunoe untuk mendapat keampunan dosa si manyét adalah mesti beubersatu jeunèh. Lhée boh saf. Man lhée droe, man lhée boh saf nyan beuragam barô meuteumé fadilah keampunan dosa si manyét. Mami apabila saf pertama ureuëng agam, saf keudua ureuëng inong, adapun saf keusa, saf keudua ureuëng agam, saf keulhée ureuëng inong. Nyan hana meuteumé kelebihan mendapat keampunan dosa si manyét adapun wajib maghfirah bagi si manyét. Meunan nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah yang terhormat, sebagai dalil lanjutan yang disampaikan oleh Abun, yaitu di samping menyatakan han sah seumayang di ureuëng inong, meunyoe keubeutulan meusidroe hana ureuëng agam, ureuëng inong mandum-mandum, nyang neupeugah lé beliau sebagai kesimpulan gugur kifayah. Hana payah seumayang manyét ateueh ureuëng nyan. Inilah penyampaian Abun. Dan nyang keudua, bila keuneuk peugét ngon ureuëng agam lhée boh saf. Lhée boh saf ureuëng agam nyoe satu kelebihan, yaitu peluang keampunan kepada manyét ka terbuka dengan na lhée boh saf. Kemudian bila dilikot daripada lhée boh saf, dan nyampai lé Abi juga itu la yu'tabar, hana kira lé. Apakah hana kira lé meunyoe na leubeh bék tapeugét lé atawa hana teuhitong dalam masalah lhée ka na saboh kelebihan? Bila nyang leubeh bak lhée nyoe hana kira lé, bék tapeugét lé saf, tasambong upanyang laju, atawa memang tapeugét laén jeuet, tetapi kira-kira jih nyang hitungan lhée, nyang peuet, limong dan berikutnya tergantung dan memang keadaan ureuëng hadir. Kadang-kadang 20 saf juga. Apakah hana muktabar di dalam kelebihan yang harus didapat lé manyét, atawa kira-kira jih memang luwa teuh lhée nyan juga hana kon dalam artian salah? Mungkin nyoe kheueh sebagai pengesahan akhir daripada Imam Nawawi. Nah, Imam Nawawi dudoe lom ka nyoe ureuëng tuha. Jadi bak Abi Nawawi lé, bila geutamah toh limong nam tujoh, apakah nam tujoh nyan hana makna peugét? Atawa nam tujoh nyan cit jai faedah, tapi keunan nyan jua doa. Tapi deungon lhée akan tercapai kira-kira untuk satu kelebihan. Mohon Abi Imam Nawawi untuk memberi yang terakhir. Baik, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makasih kepada moderator. Tanyoe ka tadeungoe nyan dua boh, nyan beutôi kon pendapat, artinya hasil dari bacaan. Abah di Bukit Kawat, kali neubaca nyan kitab. Apa na? Abu di Kasih Sayang, kali neubaca kitab. Nyan mandua kitab nyan muktabarah. Kon kitab hantom tadeungoe. Beda sudah jelas. Tapi óh lheueh tasimpolkan meunan, ya, nyang lhée boh saf nyan ka jeulaih. Dan ureuëng agam lé nyan, oh, geupeuampon desya meunan. Nah, dan nyan laén. Cuma nyang laén, walaupun na boh agam boh inong, bagaimana? Nah, cuma salat janazah nyoe doa. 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 Hana soe kheun keu doa. Makin ramé berdoa, makin ramé. Cuma pakon neutegaskan meunan. Ya, meunan. Karena meunyoe lhée boh saf, meunyoe geutanyoe peugah miseue meuseujid rayeuk, raya meuseujid. Nyan lhée boh saf nyan padum na ureuëng. Meunyoe meuseujid ubit, padum na ureuëng. Meunyoe ubit lom meuseujid, balée. Jadi, hadis nyoe mandum-mandum bisa dipahami, dijabarkan. Hana meuteuntang. Nyang peunteng meutateupeue lé tanyoe bahwa ureuëng inong nyoe na salat janazah meunyoe miseue hana ureuëng agam. Satu. Jeulaih. Oh, na ureuëng agam geupeugah laju lhée boh saf, seudangkan nyang laén idéh nyan walaupun hana neupeuampon, tapi doa. Meunyoe ramé-ramé tameudoa, Allah. Meunyoe ramé tameudoa, itu Allah. Ampon. Nah, meunyoe meunan nyoe tasimpolkan. Apabila memang ureuëng agam leubeh le hinan, peugah ju lhée boh saf geupunoh. Teuma nyang laén miseue bék geuseumayang ka geujak cukôp jiôh cara keuh, ih, seutôp. Hanjeuet. Hanjeuet ka seutôp nunggu. Ilôn cara aku nyan pun seutôp. Hana peue teupeu lhée-lhée, ilôn putéh ilôn keumeunoe. Dan nyak meulhö manyét nyan. Geubeudôh manyét jicikak teuka-teuka. Untuk doa silakan. Rasulullah pun hana geularang. Oh, takheun hana geukira keu sah, hana peue-peue. Tetapi doa nyoe ka geukira. Jadi, óh tasimpolkan, ata abah di huköm Bukét Kawat ngon nyan, nyan mandum-mandum nyan cuma huköm teknis jih usapan. Nyan keusimpulan jih seperti itu. Teuma nyoe taeu detail rinci-rinci han glah-glah nyoe. Han glah-glah. Maka meunurot bak ulôn tuan, enteuk nyoe hana na ilmu rapi nyang tuha lom bukan. Keu meunan nyoe bak ulôn tuan, kana keusimpulan nyan. Keu meunan, ya, untuk talakukan salat. Cuma nyang bék saboh inong, saboh agam, saboh inong, nyang bék. Ya, kan? Oh, itu dan tentang silakan. Ya, sabab apa? Na beberapa hadis pah na tuan baca lé. Sabab sudah disampaikan, nyan meunurot ulôn tuan Imam Nawawi lawét nyoe. Keu Imam Nawawi beutôi, Imam Nawawi lam Mesir nyoe. Keu meunan? Nah, tapi namun lagée nyan enteuk, nah, na keusimpulan lom daripada ulôn. Meunan kheueh, qultu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih juga na ujong BOT, mungkin nyoe kheueh hak Imam Rafi'i. Meunyoe kira-kira ureuëng na lhée boh saf teuh, ureuëng seumayang tok sikureueng. Balée luwah. Ureuëng seumayang sikureueng teuh. Peue lhée-lhée saboh saf. Atawa ureuëng seumayang sidroe imum, dua droe makmum. Imum saboh saf, imum garéh phon saboh saf, imum kurang tanggap nyang meurumpok fadail, kon keu saf seumayang lé Teungku. Nyak takira nyang meurumpok kana meurumpok lhée saf saboh keulebihan. Mungkin nyoe mungkin adalah Abu sebagai Imam Nawawi Rafi'i untuk beri peutitik akhé di uteuk. Meunyoe lhée ureuëng seumayang, sidroe, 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 lagée lhée boh saf. Atawa kira-kira meunyoe sikureueng lhée, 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 nyan na lhée boh saf. Atawa meunyoe ka peunoh, na pian tanyong, tayue dong masa pian lam deh. Ha, mungkin inilah sebagai tambahan dan cuti, nyak na bèk teuntèe di dalam ujong geutanyoe di gampông. Mohon Abu sebagai Imam Rafi'i yang tertua ketimbang dengan Imam Nawawi untuk memberi tambahan penjelasan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan tidak memanjangkan mukaddimah, iqtisadan lil waqti, untuk menghemat waktu, karena ada empat lagi sementara waktu duhur sudah dekat. Tambahan, Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, "Ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazati arba'una rajulan la yusyrikuna billahi syai'a illa syafa'ahumullahu fi." Rawahu Muslim. Tidak ada seorang lelaki yang Islam, dia meninggal dunia, lalu disalatkan oleh 40 orang laki-laki, mereka itu tidak mempersekutu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali mayat itu mendapat syafaat dengan salat mereka itu, orang laki-laki yang 40. Lalu timbul pertanyaan, kenapa harus orang laki-laki? Disebut di sini arba'una rajulan. Dijawab oleh sebahagian ulama, itu qaid lil ghalib. Artinya, kebiasaan orang melakukan salat jenazah, yaitu orang laki-laki. Tidak ternafi kalau masuk juga orang perempuan. Kenapa dikatakan orang laki-laki? Nyang kayém takalon dalam masyarakat, ureuëng agam. Ureuëng inong pane na teungoh cék ték-ték boh pisang, keudroe tagong beulukat, tagong ie kupi. Hana teumeung teumayang. Meunyoe teumeung teumayang cit, berarti sama juga. Artinya, kalau banyak orang melakukan salat jenazah, tambah banyak pahalanya dan tambah banyak doanya. Sehingga pengampunan dosa orang yang meninggal dunia itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik yang melakukan orang laki-laki maupun orang perempuan, maupun berkumpul di depan saf laki-laki, di belakang ada saf perempuan. Kami telah melakukan itu di pondok pesantren. Kadang-kadang mayat di kampung itu dibawa ke pondok pesantren. Ada berapa? 15 saf di depan. Kemudian ada yang santriwati minta, "Bagaimana, Abu, kami boleh juga salat?" "Boleh," kita bilang. "Kan kamu doa juga nanti atau mengamini doa yang kami baca." Mudah-mudahan doa yang dibaca oleh orang laki-laki maupun oleh orang perempuan itu bermanfaat bagi orang yang meninggal dunia. Jadi, kesimpulannya, baik laki-laki maupun perempuan, doanya diterima dan ada manfaatnya bagi si mayat, yaitu dapat syafaat pengampunan dosa di dalam kubur sampai ke mahsyar nanti. Inilah yang dapat kami tambahkan dan disilakan kepada moderator. Alhamdulillah, dengan penyampaian sebagai pemateri satu dua dalam satu persoalan, lalu dengan dilakukan penyampaian lebih teliti di dalam memberi makna masing-masing, meurumpoklah kesimpulan yang bahwa semakin ramé ureuëng salat, semakin ramé keuntungan kepada mayit. Namun demikian, tausahakan jih sah bék kureueng nibak lhée meunyoe ka ramé. Apalagi kadang-kadang di samping beuna sah lhée boh bék putôh diapu deungon ureuëng laén, juga takureueng bék sampai han troh 40 droe ureuëng. Meunyoe meunan lhée boh sah beuna, tausahakan satu kelebihan, 40 droe ureuëng beuna satu kelebihan, demikian pula antara sah satu, dua, tiga bék diselang lé kira-kira hal yang tidak muktabar sah. Adapun lhée boh sah nyoe harôh na tapeugét, walaupun ureuëng sekian 30, lhée boh tapeugét. Lalu kemudian di likot nyan meunyoe neuteumé apakah ureuëng inong dan ureuëng agam teuseurah, maka inilah sebagai kesimpulan karena semakin ramé, meunyoe meunan adalah jamaah nyang likot nyang leubeh le putri bak lhée. Itu makna jih, lhée ka cukup, keu la yuktabar hal lé sah seumayang-mayang bak likot. Inilah sebagai kesimpulan akhir dari poin yang pertama yang telah disampaikan oleh dua pemateri dan telah dilakukan sebagai adalah pentasahih oleh dua imam yang telah diangkat. Pertama Imam Nawawi dan yang kedua oleh akhir oleh Imam Rafi'i. Demikian dan terima kasih kepada Abu dan Abi sebagai meubatri yang pertama.